Teresita D. Ballecer, Doctor Conrado Ballecer, Qui and Pitang Narciso children, Five Sister Manansala family, Emer and Lydia Paras, Doctor Conrado Ballecer III and family, Attorney Dan Ballecer and family, Ricardo Torno and family, Rowana Marie Paras, Amelia Beatriz Steger, Emma Paras, Walter and Annabel Steger, Claudine Mercado, Joan Salazar, H&J Chocolates, Sam Ambas Junior Jewelry Store, Weng Coronel and family, Son Cuellar and family, May Sunido and family, Gash Yalung and family, Batan Pino family, Manusig family, Enriquez and Tanueco and family, Seferino David and family, Nano and Endo and family, Vicky Aguilar and family. Para king kapanganakan da ri Jenny B. Macapagal, Shara Ann Lisa, Jeline Lisa Halova, Net Dungca, Allen Malde. Para king sariling kabagnasan da ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Shara Lian Pasion, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Raymond Anthony Garcia, Maria Preciosa Garcia, Richelle Jess Garcia, Aurora Duncan family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Ruel Dizon and family, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, GKM Dialysis, Emeline Alfaro, Serviliano Alfaro, Steven Klein Tantingco, Joyce Lising, Melissa Henson, Vicky Tanglao and family, Joel Colin, Aiden Coronel, Ed and Lou Paras, Eduardo Grande and family, Chris and Leah Jacoby, Lean and Aldrin Granda, Arnold Coronel, Olive Mercado and family, Lala Pison and family, Christian and Jana Castro, Cassandra Cuellar, Marby Macapagal, Marivic Sunido, Apucuar and family, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne Isabel and Ron Inigo Pino, Trina Shirel C. Manusig, Rogie Enriquez, Raymond Arcilia and family, Corazon and Casey Timbresa, Jerome Garcia, Elena Bacal and family, Alex and Lisa Kakap and family, Alisa Cunanan, Kian Yanga. Para king malagwang kapaldanan da ri Macbeth Torno, Edith Mercado, Marian Elmida, Henry Rodriguez, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chanson, Rihanna Infante, Erlindo David, Cynthia Jonathan Abelardo, Pangadi tala naman pu deng kaladua da ri Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Constancia Escolastica, Jesus Ruelio, Ernesto Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Geraldo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Agueda, Maximo, Pepe, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Gabriel Paras, Amando Garcia Sr., Rosario Garcia, Elpidio Pacho Dizon, Eufigenia Castro Dizon, Faustino Hamor, Santiago Rebancos, Ines Celadeña, Allen Ivan Dizon, Lolita Arnacion Champion, Ana Bulena and Guillermo Lazatin, Antonio Bucud, John Bucud, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Diosdado Perez, Eusebia Carmelino and Saturnino Alanigue, Maria Torno, Luis Torno, Robert Masangca, Eugenia Dacalos, Trinidad Dacalos, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punsalan, Cornardo Jamson, Ederlyn Baraudan, David Azucena Evangelista, George Evangelista, Arthur Evangelista, Esther Flores, Brigido Flores, Angelo Sabile, Pasita Gregorio, Danilo Gregorio, Epifanio Gregorio, Wilma Esguerra, Albert Chaneco, Mercy Ojales, Ernesto Gutierrez, Cordel Granados, Marcianos, Leonida Dizon, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, Carlito Garcia, Damiano Sabarillo Jr., Arsenio Bacal, Patrocinio Garcia, Melanio Garcia, Roland Garcia, Concepcion Lisa, Alan Alquero, Yolando Adan, Eva Asahar, Rodolfo Arienda, Regina Santiago, Regina Mendoza, Sherwin Baba, Alma Minao Baba, Jocelyn Castillo, Josephine Garcia, Mario Borlongan, Tomasa Canton, Silvestre Canton, Julieta Legaspi, Priscila Quinto, Soledad Tam, Winnie Tan, Emerita Trinidad, Priscelo Trinidad Jr., Alvin Tam, Efren Cano, Elominada Manahan, Lolita Torla, Marciana Torla, Almar Pangilinan, Gabriel Coronel, Lisa Dizon, Francisco and Modesta Granda, Eduardo Dominga Coronel, Democrino and Agnes Aison, Martin Angeles, Maribeth Vargas, Purificacion Yamson, Antonio Yamson, Salud Datu Yamson, Serviliano Martinez, Lunita Martinez, Josefino Macapagal, Jericho Gopez, Rolando Chico, Eduardo Morales, Ariel and Arnel Pamintuan, Rodolfo Garcia, Vicente, Maria, Pablo Tan, Ireneo and Juanita Basilio, Roman Oding and Rolando Cuenco, Emerenciana Tanglao, Ligaya Concepcion, Diosdado Clara, Edmund Rebecca, Abel Tanhueco, Efren Enriquez. At ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverend Father Rafael de la Cruz. Pangyanak pu Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, sala ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, ing kekatang ebanghelyo ngeni, ing Ginu tang Jesucristo sinabi na kareng kayang apostol, "Bakit mitatakutan kayu? Ala ko pang kasalpantayanan?" Kapatad, istung kayabe taya ing Ginu, ala tang dapat pitakutan. Antimo ing pamagsadya tamu, sian tala para meging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yakas tang miyagdanagdan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan, uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santu, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning metung sikloban, samban da ka anting Ginu, Dios a parating malapit kekami. Masaya keng mamausik pa keka, ibat king kailan nang kapanatag ning yatung iti, pabilikdan mi ya ing kekang kasunduan. Pamanatilian mu keng metung king kekang kayapan, manalig king kekang lugud, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Job. King busal ning sigwa, mekibat ya ing Ginu kang Job, nganang migsalita, Ninu wari ing menigwanta king dayat malat, kanitang mibugnus ya't misapuak, kanitang binalut ke king ulap, at saka ke limpinan king makapal a lulam? Kanitang binili ko ring angganan a e na sukat talagpusan, at ing keyang pasbul binili ke at dininan kabat? Angga ka mu keni, ngakung keya sinabi, at lagpus kanita, e ka malyari. At ding mangatas a alun, mengasamulat la keti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Asalamat ku king Ginu, ing lugud na alang puas. Ulitan tayo po. Pasalamat ku king Ginu, ing lugud na alang puas. Ding sinake barku, ban ilipat king dayat malat, karin la mangalakal. Libutad ning danuman, ing makapagmulala nang depatan ning Ginu karelang tengalan. Pasalamat ku king Ginu, ing lugud na alang puas. King amanu na, tinyup ing angin a masikan, at mengaragu la ring alun ning kadayat-malatan. Tinas na lang matas a matas ding bapor da, at kaybat, sildak na la angga king kalalaman. Mengasira la lub, balang mangamate nongan. Pasalamat ku king Ginu, ing lugud na alang puas. Kanita minaus la king Ginu, uli ning kasakitan a karelang daralanan, at linigtas na la king gipit dang kabilian. Keyang pepatahimikan ing bagyung masikan, ding alun a mangaragul, tinuknang la naman. Pasalamat ku king Ginu, ing lugud na alang puas. Metula lang e munanu, uli ning katahimikan, at pitnubaya na la angga king sadsaran a karelang pakirasan. Uli ning alang kupas nang lugud, ing Ginu sukat deng pasalamatan, alang-alang karing malang keyang depatan para karela ngan. Pasalamat ku king Ginu, ing lugud pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing lugud nang Kristo, ya ing balamu mitutulak kekami. Ngening abalu ming mete ya para karing sabla, at uli na niti ring sabla, miyayagum la king keyang kamatayan. Mete ya para karing sabla, ban ding mabie ngeni, e na la mabibie para king sarili ra, nune para kang Kristo a mete at mipasublian mie para karela. Uli na niti, ing paglalawe mi ngeni kaninuman, e manalumpakan king panyukad ning tau. King milabas a panaun, makanyan ing panlalawe mi kang Kristo. Dapot ngeni, e na makanyan. Inya ing ninumang makisanmetung kang Kristo, metung yang bayung lelangan. Ala na ing sadya nang pangatau, mibayu neng lubus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing metung a maragul a propeta. Dinatang ya ing Dios bang iligtas ne ing balen na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo inyang mebengi na, nganang Jesus karing kayang alagad, "Tara, lalakit tamu king kakatba ning dagat-dagatan." Nya likuan da la ring dakal a tau. Sinake la king bangkang sake nang Jesus at delakit de. Atin lang kayagnan aliwa pang dakal a bangka. Dinatang ing dutung masikan a angin. Sapulan ne ning magaragul a alun ing bangka. Halus kakatmu ne king danum. Makasandal ne man i Jesus king metung a ulun king banda nang talwi ning bangka. Matudtud ya. Ginising de ring kayang alagad, "Maestro," ngara, "ala nanu man keka nung mangamate tamu ngan?" Mibangun i Jesus at ngana king angin, "Tuknang ka." At inutus na king dayat malat, "Tahimik ka." Tinuknang ing angin at mika maragul a katahimikan. Kaybat ngana karing kayang alagad, "Bakit mitatakutan kayu? Ala ko pang kasalpantayanan?" Detangan na la ring maragul a takut at kilabut, at ngara king metung at metung, "Ninu kaya iti, pati na ing angin at ing dayat malat mamintu kaya?" Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pakamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Itamu ngan pu atin tangan takut ne. It's part of life na atin takut. At mialiwa ing kekatamung takut. Deng aliwa, tatakut la. Mistung nanu. So, sake lang eroplanu. Katakutan da ing matas, ne? Deng aliwa, tatakut lang mangan pansit gisadu. Pansit ya mu katakutan ne. Bakit? Kasi inyang malati ya, pinuwersa deng mangan pansit gisadu. Sung e bisang mangan, pamarugan de. Mangasanipan ya keng pansit, mengalual keng arung ing pansit, bale na. Agyang aku inyang misan, misanipan ku ing pansit, linual keng arung e. Para minggu na, atyu pa ing pansit keng arung ku. Balang aku, lulual ing pansit keng arung. Pansit gisadu. Anya pin, mati kung kilala, e me apakanan pansit gisadu. Atin yang trauma, tatakut ya. O yan, anya pin mialiwa ing kekatamung takut. Balu yu, atin kareng anak, tatakut la keng pari. Balu yu bakit? Kasi inyang malati la, o yan na, daratang ing father, tuknang na kang kikyakan na. Mitakutan la reng anak. O, sabi niyang meragul la. Ing meragul la, tatakut la. Bala da multu la o nanung gawan da, o. Gustu nga na kasi ing balu e. Nya pin deng aliwa, makanyan. Dala dang dagul itang takut a ita. Atin ku pung kilala, e malyaring matutud yang dili na. Pari ya pa. Kailangan na din yang kayabe. O kanya-kanyang takut pin. O yan, siguru inyang anak ya, dikwan de, me-trauma ya. Buri na yang ating kayabe. Okay, balu yu, i Saint Pope John Paul II, yang bayu yang elected Papa, ing minunang sinabi na, ana, mi-quote ya keng amanu ning Ginu, ana, "Do not be afraid. I am always with you." Iti ing minunang linwal keng asbuk na. O i Pope Francis, o, nanu namang sinabi na, ing minuna yang maging Papa. Atin maka-recall keni? Aku balu ke, kaya kayu man. Ana, "With God's mercy, I accept." Ana, to be. I accept, ana, makanyan. Keng lunus na ning Dios, ana, tatanggapan ku. O yan. Siguru i John Paul II, ing kayang meging security, wa pin itang i-believe na kayabe ne parati ing Ginu, agyang keng mabayat responsibilidad mipatung kaya. Isipan mu, papa ka, ne? E ka mitakutan. Oneng ina pin, ana, "Do not be afraid. I am with you always." Ita pu ing kayang maging sikanan. Ha? Balu yu, nung ing Bible, metung yang kanta. Halimbawa, metung yang kanta ing Bible. E wari ing kanta, atin yang refrain, ne? Atin yang refrain. Itang refrain, pane meng re-repeat. Balamu itang dalit a pakibat. Ha? Pane tayang re-repeat. Nanu ing dalit a pakibat tamu? Salamat ko king Ginu, ing lugud na alang kupas. Uling deng Salmo, kanta la pu. Pane tayang re-repeat. Nanu ing pane mare-repeat keng Bible? Itang, "Do not be afraid." E ku balu nung pilang beses. Akalingwan ku na itang exact figure, pero always. Whether we are in the Old Testament or New Testament, sabian ning Ginu, e ko tatakut. I'll be with you. Ha? Always. Ing balu ku pu, e ku magali kang Saint Mark o Saint Matthew, mapupus ya ing karelang gospel with, ana, kayabe ku angga king kapupusan na ning yatu. O yan, ha? Makanyan yang mag-end ing gospel da. So, balu na katamu ing Ginu, e. Dakal tamu takut. Balu yu, ing takut masanting naman, e. E naman, e gana-gana takut, matsura. Ating takut, tatakut kang mate, nya pin potang magmaneho ka, you are very careful. Tatakut kang mate. Ay, anya pin e ka bisang magmanehong makainum. Ha? Iting takut, atin yang something good. Oneng potang ing takut, sosobra ne man. We are overcome keng kekatamung takut, e kai, ma-paralyze ka, ala na kang buring gawan, e? Uling tatakut ka. Atin ku pung kaklase. Balu ku biasa ya, oneng tatakut yang magsalita. Tatakut yang potang recitation na, ha, magkasakit. O tatakut yang magsalita, e. O ita, sosobra ne man, oneng potang written exam. O yan. Anya pin, uling kaklase ke, ne kaya ating oral exam, isulat ne pa mu. Kaybat neng sinulat, basa ne makanyan, no? O yan, ma-paralyze ka, e ka makakimut. Atin kang buring gawan, oneng itang takut mu, ma-overcome ya. Hindi ita. Do not worry too much, ana pin. Uling it might be a sin against the providence of God. E ka magkulang kang tiwala keng providensya na ning Ginu. Itang magtiwala kaya, e ka tatakut. Antabayanan na ka, o ining God's providence. Aganaka ku inyang atiu ku Telabastagan, Sacred Heart. Ing lagyu na ning Sacred Heart Parish, keng arap, Providence, ana. Potang ating kasal, pane deng pantunan, ing Sacred Heart. Aganaka yu? Alang makanang Sacred Heart, ing makana Providence. Malilili la. The only reason o bat kena detang Providence, sabi nitang gewa da ing pisamban, they believe in the providence of God. E la tatakut. Mayari ing pisamban with God's providence. Nyang mayari ya, ing kene da, providence. Nyang atiu ku karin, pepalako ke. Dana ku mang kimuanan. O dakal a magulung tau. Kasi dakal a kasal karin, manibat la pa Manila, pa Mialba lugal. E de tuturan ing lugal, uling Providence, ing dagul a dagul, e. Okay. Sacred Heart Parish. So, i-end ke keng metung a istorya, nang kai dakal a pabindisyun kandila, ne? Kandila. Nang kai mangutang ku, o bat pabindisyun reng kandila? Kasi pu potang ating earthquake, potang ating sakuna, storm, ana, sisindian ya pu ing kandila. O, bakit sindian ya? Bakal ita pu tuknang, ana. O, ano? Apatuknangan ya ing earthquake, apatuknangan ya ing storm. Magduda ku aku. Balu yu nanu buri sabian ning kandila ngayan? Ing kandila ngayan, sisindian ye, uli na ning simbulu neng Kristo, Agyang nang malyari. Agyang nanu pa ing earthquake, agyang nanu pa number. Nanung mialung klaseng angin a datang. E ko tatakut. Tung makasindi yan, uling balu yu na kayabe ye ing Ginu. O, ita pu ing buri nang sabian ning kandila. Aba, nung apatuknang deng earthquake, ampong uran a mangasikan, magisan la ngan deng kandila keti Pilipinas. Mali. Buri nang sabian, with that kind of faith that we have, na balu tamu, na nakatamu pabaran ning Ginu, mapining simbulu na ning kandila ngayan. So, makasindi ya, buri nang sabian, atyu ya ing Ginu, kayabe taya king bangka. Para ning kekatang ebanghelyo ngeni, ha? So, sana manalangin tamu. Sana agyu tang arapan ing mialiwang takut king kekatamung bie, uling balu tamu, e na katamu paburen ning Ginu, at sana lalu tang magtiwala kaya. Talakad kayu, pasiag tamu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Gustu yung mikasapat tang kasalpantayanan, manalangin kang Jesus a makapatuknang pa kareng anggang bagyu ning kekatamung bie. Pakibat, Ginu, keka ke manalig. Itamu ngan. Ginu, keka ke manalig. Ding kakaluguran mu king magkasakit a yatu, Ginu, kalupa no ning metung a malating bangka, libutad ning bagyu. E ka matudtud, Ginung Jesus, papanatilian mu ing karelang kasalpantayanan. Inya ngaming manalangin. Ginu, keka ke manalig. Ding kapatad mung maliligalig king gera, kalupa no ning metung a bangkang abalugse ning alun. E ka matudtud, Ginung Jesus, dinan mong kapayapan, inya ngaming manalangin. Ginu, keka ke manalig. Ding taung makababad king pamikasala, kalupa no ning metung a bangkang luluban ning danum. E ka matudtud, Ginung Jesus, ibalik mo keka, inya ngaming manalangin. Ginu, keka ke manalig. Ding alagad mung tatakut king paintungul, kalupa no ning metung a bangka, a nung nuret ring tau sasyo lang pasaup. E ka matudtud, Ginung Jesus, dinan mong kapanaligan, inya ngaming manalangin. Ginu, keka ke manalig. Ing iglesia mu manalig ya at manalangin, mitmung tiwala keka. Ginung Jesus, kalupa ne ing metung a bangkang pasibayung menakit kapayapan. Inya ngaming manalangin. Ginu, keka ke manalig. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, bat lumakad ke pa ngeni balu ming kayabe ra ka. Kapagluban mu keng kapayapan at busnan mung manatili iti manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayu daun, matanggap la sa arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, tanggapan mu reting kekeng ain at mananu sanang iting sakripisyu ning kapurian, padilisayan na keng pusu at kaisipan at gawan na keng parating masigasig sumuyu keka. Iti aduan mi king lagyu na ning Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Inyang gilutan da ka, pala ning kasalanan mi, ginawa ke pamurin paralan, ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban anting kalupa ming tau, makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ning anghel ning banua, yampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Isuge sana ing siwala mi king karela, king mitagumpe rang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi. Pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinuan ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinuan ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, at binye ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, kayu ngan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. pasubli nang mebie ning Anak mu, daran mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Pakumbaba ming pagamu, kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa Francisco, ing kekatamung Arsobispo i Florentino, ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan. Lawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Virgen Maria a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian keka ning panaun, ing purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, gagawan ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Antimo, mikakapatad, manalangin ta king patangan karing amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu, e mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimu. Pakit ta ngeni mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. king kasalanan. Yatu mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. Ginu, pagalub me kekami ing katawan at daya ning Anak mu, ban ibayu ing kekang bie karing pusu mi, king kekang pakalulu, bitasan mu ing pangayatbus mi, at idala mu kami king bie alang angga, pagmusian mi kaniting Eukaristia. Yaduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne meta king kapayapan at king lugud na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak.